Viti FM Sarava Mada. E kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Qo na sala ka kamurai qo na Viti FM 92.2 FM. Ni sivi toka vei keda na 8 ena 5 na miniti. E au ga na itokani veiqaravi vei kemuni kece na itokani sega ni sema toka mai qo ena bogi nikua. Qo ga Mark Rasekaseka, vakabula raraba tiko yani vei kemuni, vakakina veikidavaki tale ga vei kemuni na itokani ni dau vata tale toka ga mai qo ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live e vakayacori tiko me baleta na noda porokaramu taleitaki qo na Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi edaidai. Vakabula tiko yani qori vei Fina Momo, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na wasi ni gauna vinaka qo. Vakakina vei kemuni na dau vata tale toka mai qori noda veikorokoro e yasana 14 na noda vanua. Ni bula vinaka. Veikidavaki tale tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Ranadi Seni Teteva Mavai, ni bula vinaka, ni bula vinaka mai na yanuyanu se na koro qori o Komo. Ena Komo Village School qori, isa malo vakalevu a sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vula Romo Kalara, ni bula vinaka mai Labasa i Kulukulu. Vasiti Butu ni Takali, Suka na Isoro, ni bula vinaka. Bula vinaka, marama tau, vakakina vei Diana Mahes Naikar, bula vinaka mai Nadi. Vei Jerry Tuki Soso, ni bula vinaka tale ga kemuni ena sema tiko mai ena bogi nidai. Noda porokaramu qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play ena bogi nikua. E takitaki lailai ga mai na Vodafone Play. Oya ni na veika me baleti keda. Sa da nanamaki tiko ena vuku ni Diwali. Ena gadrevi kina na noda tiko vakavuvale. Ia, na veiyaloyalo ena ganiti keda vakavuvale era tiko qo ena app qo ni Vodafone Play. Ka na yaga vakalevu vei keda. Da download taka, da rawa ni sarava kece vakavuvale, o rawa ni o kolotaka na nomu ni levu na TV era sa voli tu ena gauna qo. Era sa tu sara tu ga na veika ga rawa ni sarava na nomu talevoni, rawa ni kolotaka tale ga ena nomu dau TV. Ia, kevaka qai toka vei iko na app qori ni Vodafone Play, sa na yaga sara vakalevu, dou sa na sara yaloyalo toka ga ena veibogi. Ia, na kena isau, e sau vinaka sara mai vua na vatavata tale ni yaloyalo me vaka na Netflix e so. Vei keda na turaga na marama, ena itakitaki lekaleka ga vei keda ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni app qo ni Vodafone Play. E gadrevi mo na download taka baleta e caka sara ga mai na app qo me baleti keda na lewe ni vanua e Viti. Ena noda itakitaki lekaleka, vakavinavinaka kina vakalevu vei Vodafone Play ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni noda porokaramu eda mai sema tiko kina ena bogi vinaka nikua. Viti FM Sarava Mada, e kauta yani vei kemuni o Vodafone 5G. Unleash the speed now. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece tale na itokani ni dau vata tale tu ga mai qori, vakabula tale tu ga qori vei Jerry Tuki Soso, ni bula vinaka, Losana Ma, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Sala Roko Duru, dou bula vinaka mai Lautoka, malo bula. Vakakina vei Epeli Koroi, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou na saumi yaqona tiko ga yani qori, na veitalatala caka tiko ga qori mai Daviqele, Nabukeqelevu, Kadavu, vakarau na igolegole lesu ki Suva ni mataka. Ia na itikotiko ga i loma ni bai ga qo. Isa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Bak Samuela, ni bula vinaka naita. Isa. Qo vakilai o ni sa basika ni sa tiko vakaturu lolo na draki. Karlaini Bolairani, bula vinaka. Sa ara na yadra mataqali. Me qai nanumi ga yani kina vei kemudrau ga, qori mai na Field 28 mai Ba, e. Moji Nauci, isa, bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga qori e Hastings Hawke's. Hastings Hawke's Bay, mai Niusiladi, o Tatawa Tuvili, kei Joe, kei Maria, kei Seini, kei Bill, qo ga o Moji Nauci, mai na veibalabala vulavula mai Niusiladi. Ni bula vinaka Sera Nawaqa. Ni bula vinaka, vakarorogo toka mai, mai Davuilevu Housing ena bogi nikua, e. Lautu Tex, me nanumi tiko ga vei iratou na Maku Brothers, ko tu mai Delaniyavu, kemudou vakarorogo tu kece tiko ga mai qori. Mere Li, Soni Senibua, Kulanisa. Dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina loma ni koro, na koro, na Rokoroko Yawa. Wainimala mai Naitasiri. Seiasi Driti. Ule. Sa dua veisureti sa. Vinaka, vinaka, vinaka tavale. Mateo Tawake, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei kemudou ga, bau nanumi tu ga kina. Waila mai Nausori. Vula Ramo Kalara, rawa na veivotai sere. Dou sa biuta sara tu ga mai qori, sa lako tu qo na sere. Rawa ni veivotai tale tu ena bogi nikua. Moji Nauci. Isa, mata na vuaka vakaviti. Mata qai dou tabaka mai ke inbox taka tu mai. Lodi Koli Roko, dou bula vinaka, bula vinaka mataqali. Tevita Roko Tuivatu, ni bula vinaka. Me nanumi tu ga yani kina qori i Korowera, Vatukoula, so se qo na vakacegu tu ga qori vei Tevita Roko Tuivatu kei Nemani Ira Namalo, e, ni bula vinaka. Losalini Korolala, dou bula vinaka mai Korotasere. Lela Bale, ni bula vinaka, Ara na Yadra mataqali. Qai nanumi ga yani kina vei Repeka kei Adireki, rau buli roti tu ga mai Delainavesi, qo ga i na Korokula mai Rakiraki mai Ra. Ulamila Kaci, ni bula vinaka. Mai Narocivo, Nayau, Narocivo mai Nayau mai Lau. Vakarerei vinaka tu yani vei kemudou. Malo, e. Sandrata Setareki, ni bula vinaka kemuni. Qo ga mai Wairoa mai Niusiladi, o Apisai Rupeni kei Tamai Male. Isa, dou bula vinaka. Manueli Nakurekure, ni bula vinaka, yadra bogi Wasawasa Hotel. Yawa. Wasawasa, man. Lupe Kaitani, ni bula vinaka, Salababa family, mai Saru, koro qori mai Lautoka, Mere Walesi Leni Kali, dou bula vinaka mai Draubuta, Kia Vakava, dou bula vinaka, ie. Josie Rosemary Junior, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na vakarorogo tiko ga mai qori mai Bureiwai. O Kasa Naomi Veniana kei Josie, ena bogi nikua, Mosese Naua, Ara na Yadra mataqali. Vanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua, e. Ia, sa na mai cava tale toka i keri na noda program qo ni Sarava Mada kei Vodafone Play, vavinaka kina vei Vodafone Play, vavinaka tale ga vei keda ena vuku ni noda sema tiko mai ena bogi nikua. Namaka tale mai na noda program tarava ena sere vou ena 9 na kaloko.